Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík August 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mongduttún, górottún, farattún niyalai niyalaiyóre endilla baármikká loigiyói goijjé Rohingya híinottún basi basiyóre Rohingya 50 zon foijjonto Mog bagiye goto hailla dóri loigiyói goijjé, yíanore hóbor faa giyé. Ar 3 din foijjonto zetodin niki taráttu dóra forede híin baccá no, hétodin foijjonto honó uggúa Rohingyare noloribólla order diyé dé yíanore yó hóbor faa giyé. Ziyán Mongdu town asé, Mongdu town or mazé zedún niki céyuwa óuzu ókkol asé, iínottún Rohingya ókkol loiyóre Mog bagi kobza goijjé dé zaga híinor mazé tará zaga goijjé ar héçe thalai thalai aijjé, rasta mazé fare zikká fare híkka thalai aijjé dé héttun basi basiyóre 50 zon foijjonto Rohingya ziíne niki Mog bagir ulda átiyar dóijje dé héndilla óine no saik goríbolla buli hoiyóre dóriyóre loigiyói goijjé yíanore yó zana giyé. Aró endilla ligiyé dé héçe tará ARSA mazé accíl né naki no accíl, baade ARSO mazé accíl né no accíl, military council loi milil né no mile, ar endilla ziín niki taalukat ókkol asé, mamolat ókkol asé, iínor babote list ókkol ziín farattún endilla tákidde óito gile zimmadar zen taráre banai diyé, hítara dahái dibolla buliyóre Mog bagir torfóttun order diyé dé híba mutabek ziín endilla fara fara 10 gór 10 gór zimmadari diyé dé hítara basi basiyóre endilla zen taráre andecá asé, héndilla sai saiyóre Mog bagire 50 zon foijjonto goto hailla diyé dé yíanore zana giyé. Ar hítarare saik gora forer, baade saik goriyóre ek háfta foijjonto saik goriyón, saik goriyóre fua híba ze farar hé farar mazé wafes foóñsai diyum buli hoi Mog bagiye endilla bafmaré hoi loigiyói goijjé yíanore zana giyé. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara hás gorí fara ókkolore, nizor fara ókkolore hefazot goríbolla ziín añára lizair ítarare training ókkol diyum buli hoi bafmaré hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar ehón ziín Mog bagi ókkol asé hítara 50 zon Rohingya ziín niki dóriyóre loigiyé híin háir fara ziyán niki asé yíanor uzu loigiyói goijjé yíanore zana giyé. Ar 50 zon héttun ziyán niki Lada Yekko asé yíanottún 18 zon, Lada Yekkuar ziyán niki Lamar fara asé yíanottún no zon, Basuwa fara ziyán niki asé yíanottún sair zon, ar zibá niki Keyendengor Bormis Memazar mastor U Laming hoóde híbaré yó ehón háir farar mazé saik gora forer buli hoi lizaiyóre toitta bon gorí aijjé dé yíanore yó zana giyé. Ar Seya U Laming hoóde híba bicí mochúr Rohingyar uggúa mastor, Memaza forá de, ar híba bicí Memaza mazé top. Híbare saik gora forer buli hoiyóre dhakiyóre loigiyé dé yíanore zana giyé. Ar ehón dóri loigiyói goijjé hítarar bafma ziín niki asé, egana guccí ziín niki asé, ítara beca beci ocánti gorér, sinta gorér, ar nizor fuain ziín dóri loigiyói goi, ítarare ziyata wafes eri de ne no de, yíanolla buliyóre beca beci sinta fikir gorér, nize ocánti aró dóri loigiyói de yíanolla beca beci ocánti óiye, hána fina dá feçot no zar, kessú no faileyó, E hátkana faní ínodda feçot no zar buli hoi bafma ókkole ocánti óiyoré hoódde endilla dahá zar, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkolor uore endilla hédmot gore fán goríyoré military council loi ek thaimot mare endilla millil buli hoiyóre zen tarár niki information ókkol farailla ókkolottú asé, iínoré saik gorí goríyoré asté asté basíyoré lizargói. Ar híinor notija ki óibo yíanoré entezar gorí soonnan zoruri, kintu endilla Ruáingga ókkol Mog bagiye Butidongor mare ARSA loi, ARA loi, RSO loi, military loiyóre taalukat asé buli hoi, muram mari lizai lizai, kotol gorí gorí hollagin bafmare defeçai de endilla yá asé, ar kessúre kotol gorí lac ódda tuai no fafán endilla azai felai de yíanoré yó zana ki. Ar héndilla Butidongor dóir harbar híin Mongdu mari yó cúru goijjé de yíanolla, itaráre yó endilla mari felaibo buliyóre beca beci dhoradde yíanoré yó zana giyé. Ar fúañti fúañti tará ódode arekkán order diyé de, zetodin niki taráttun tua fore de list mutabek zedún niki sarang faiyé military, ARSA, RSO goillé de Ruáingga farailla ókkol asé de hítararé zetodin saik goijjá no, hétodin foijjonto, hás gorí 3 din foijjonto lorasora gorí no faribó buli hoiyóre Mog bagiye order diyé. Ar héndilla kessúye hoódde beca diya ziín niki átiyar doijjíl de asé, ítara Bangladecór héçake dáiye goi, ar dáibar cómot yó endilla military council e dár goijjé híanolla guli mari, dhoóñr dhoóñr átiyar mari, mari felaiyé de yó bicí asé buli hoi Mog bagiye hoódde héndilla yó dahá za. Ar héndilla bút loiyóre Bangladecór mare 300 foijjonto ehón toitta farai de hítararé bon goríyoré héndilla gáñthi mare raikké buli hoi Bangladecór torfóttun hoiyé. Ar híinoré wafes Mongdu mare foóñsai dibolla Bangladecór hókumote entezam gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Mongdur larái mare Bangladecór héçake ziín niki bút loiyóre fare, zendilla gorí fare nizor jan basaiyóre Bangladecór héçake farai de híinoré arekbar Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole dóijje dóriyoré taráre wafes foóñsai dibolla entezam gorédde híanolla beca beci ocánti lager buli hoi tarár egena gucír torfóttun hoódde yíanoré dahá zar. Ar Ruáingga 300 ziín niki asé ítararé Teknafor ziyán niki Dunduimma BGB r gáñthi asé, yíanor mare toitta bon goríyoré raikké, ar hítararé aijja raitta héndilla Bormar héçake foóñsai dibo buli hoiyóre yó hoódde héndilla yó zana giyé. Ar tarár egena guccí family ókkole hoódde ehón Mongdu mare Mog bagir de military dormiyani mare larái ókkol beca beci soler, ar héçe háiti loiti yó beca beci muckil, ar ziín niki Mog bagir átot foóñiccé goi itará yó beca beci zulumot mare, ar endilla hálotot mare e Ruáingga iínoré wafes duñrai de dóito gile Ruáingga híinoré Mog bagiye dóriyoré ódode tará ziín goittó sar hé torika loiyóre zulum ottasari ókkol goríbo de yíanolla Bangladecór hókumotoré añára dorhás gorídde taráre wafes foóñsa nozouk, eén hoiyóre añára dorhás gorír, eén hoiyóre yó hoiyé de yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki Ruáingga Bangladecór mare asé, itaráre zibá niki tin dec miliyóre razinama goijjé, ibá mutabek Bangladecóttun wafes Bormar mare lizaibar hamor mare Cinaiye lagatar sáñti dibo buli hoiyóre zibá niki Cinar ambassador Bangladecór mare asé de Mister Yao Weng hoóde híba Bangladecór interim governmentor foreign minister olla hás nomainda hísafe, mocuwara doiya hísafe Muhammod Touhid Husen hoóde híbare mokoror goijjé de héçe híbar loi dol óiye de híinot endilla proposal ókkol diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar dui decór dormiyani mare ze niki taalukat ókkol yar age accíl, ódode híba mutabek goríyore zaiyum, dusto dec hísabe hár mikkáttun añára mili zuliyore ham goríbolla toiyar así buli hoi Bangladecór torfóttun hoiyé. Ar zin niki tin decór dormiyani mare uggúa razinama óiye dé, hás gorí Bormá dá Bangladecór razinama óiye dé, íba mare Cinaiye dormiyani tákiyore modot ókkol goríbo buli hoi, zibá uggúa agreement óiye, íba mutabek Cinaiye goríbo hoiyé dé, híanore Bangladecór torfóttun aijjó honókka dá juab diyé dé, endilla dahá nazar. Ar zibá niki Muhammad Touhid Hussain hoóde híbaye BBC re hoódde, añára Ruáingga ókkol laráittun basiyóre Bangladecór héçake aiyóre sára lodde hítarare sára dibolla buliyóre héddur hálotot mare nái, añára hítarare ar gosíbolla buliyóre toiyar nái. Ar ziín niki Ruáinggar mamela asé híin humanitarian crisis de hísabe iín duniyar issue, cúde Bangladec ekkán zimmadar no, endilla dhákir dec ókkol dhoóñr dhoóñr asé, zendilla India asé, India ammare cúde 20,000 loibo no saité hosái, ar hás goríyore endilla zodi Bormár mare asé de Ruáingga híinore Bormár héçaguttún Bangladecór héçake nofará fán, ziín niki Mog bagi asé, ítarare, ziín dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, ítarar torfóttun pressure diyóre tíya gorábo, eén hoiyóre yó Muhammad Touhid Hussainor torfóttun BBC News ore interview diyé dé híanore dahá giyé. Ar ziín niki Cina dá Bangladecór dormiyani mare taalukat asé, iínore lagatar rakíbo buli hoiyóre yó hoódde yíanore zana giyé. Ar ziín niki Indiyar mamela ókkol asé, híinor mare Bangladecór mare théng golai diya Indiya niti asé dé yíanolla buliyóre, ehón soledde hókumot híbaye zodi Indiya loi goddari gorér, yíayo fori zaiboi, kintu student e hár mikkáttun félaiyóre decítta ókkolor faidalla buliyóre goríbolla saádde yíanore dahá zar. Kintu ehón hás goríyore yar age Ruáingga koumore fargarai dibolla buliyóre hókumot uggúaye saár engole boddhíla torika loiyóre gorí fare. Ar zendilla niki foila sátot mare Ruáingga ókkol faraiyóre UN General Assembly mare Prime Minister Sheikh Hasinaye boyan dil de fañssán proposal, híba mutabek tifinot age aste aste Ruáingga ókkolor lalsi loiyóre, hás goríyore híbaye foicá hamaibar lalsi loiyóre decítta ókkolore boóñt dibar ham ziín niki asé, iínore gorí Ruáingga koumor mamela edduror mare táigiyé goi. Kintu endilla kessú Bangladeshi journalist ókkol ar public ókkole hoódde Ruáingga koumore wafes ferot diya foredde óite gile Bangladecór zibá niki dhoóñr zimmadar asé, íbaye duniyar General Assembly ók, UN or mare ók, beggílla zaiyóre endilla duniya ki aró hoi fare, iín añárar decítta manúic no, iín añárar rakóiya no, tarár decór manúic taráre debála foribó, taráttun hámoká luwa foribó, nolodde óite gile ekkada sual aiyér, Ruáinggar nojuwan ziín asé, iínore duniya kiyá átiyar diyóre, tarár zomin, tarár gór, tarár fara wafes loibolla, tarár endilla banaiyóre torki goríyore wafes de feçaibar rasta yó beca beci asé buli hoiyóre yó endilla kessú Bangladeshi ókkolor torfóttun hoódde yíanore yó dahá za. Ar ehón goto hailla ziyán niki India asé, híanor mare ziín niki dhaktor ókkol asé, itará dinbór hamot nozaiyóre endilla tabbe mok goijjé dé híanore dahá giyé. Ziín niki dectí ammare dabai ocúdor ham gorédde dhaktor ókkol, nars ókkol, baade héndilla dabai duainna ókkol, ar clinic ot mare ham gorédde héndilla India mare total 10 lak háñsa háñsi asé, ar hítarar fúañti fúañti héndilla oinno pablik odda miliyóre India agagura dintiya honikka hamot no zaiyóre emarjensi mabala sirafara baade oinno honó uggúa dabai goríbolla pecent lakken no goríyóre héndilla uggúa demonstration tabbei Mog goijjé de héndilla goríyóre goijjé. Kiyólla hoilé ziín niki Ogostor 9 tarikká uggúa 31 bosóijja uggúa maiyafuaré hamot mari héndilla rep goríyóre mari félaiyé, ammotto siri fári félaiyé de híanolla buliyóre héndilla dhaktor ókkole héndilla kotole am goijjé de híinor insáf saibolla tarár torfóttun zimmadari hísabe ek din hamoré baikot goijjé. Eha hókumotoré dorhás goijjé de, ziín niki dabai ocúdor ham gorédde asé, hítarar hefazoti entezamor uggúa alok kanun bana foribó. Ar ziín niki añára demonstration goijjí híinoré añára tará ziín niki dabai ocúdor ham gorédde hítara udún bálai ham gorédde ítararé ekkada protection ó furafur diya foribó. Ar hítara hamot no zade híanolla buliyóre hókumotor torfóttun joldittú joldi hamot mare házir óibolla buliyóre yó dorhás goijjé, kintu pablikor hefazoti entezam, hás goríyóre dhaktor ókkolor hefazoti entezam hókumotor torfóttun kanuni torika loiyóre gorá foribó buli hoi Modir hókumotor torfóttun héndilla ekkada parliamentor mare fáisala goríbolla yó dorhás goijjé. Kintu híanor babote hoi no faribó, kintu añára security zeddúr fari héddur diyóre zaiyum buli hoiyóre yó hoódde híanoré zana giyé. Ar inor babote Lok Sobhar mare hotá yián mocora solibó buli hoiyóre yó hoiyé de yiánoré zana giyé. Añára Rohingyar hóbor gin saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muntu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañse foóñsaito mone hoódde digile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.